Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Ngala'è jhâlân, ngala'è jhâlân. Lagu itu yang mendidik. Oh, dâ' remma saporana sala, Mas. Saporana, Mas, kah? Ayo, yuk, ulang polè. Ngala'è jhâlân. Sennengnga arè tellasan, ghi' lagghu nyambelli ajâm. Sè lancèng bi' sè paraban, cèng-goncèng nyella'è jhâlân. Dâpa' ka arè sè bhunga, atakbir samalemma. Bân ta' loppa kalambhi anyarra. Mangkèn arè tellasan. Tellasan. Torè. tellasan. La bâdâ sadhâjâ, ghi? Ya, alhamdulillah, mon ko', Dim. Kalambhi la bâdâ. Calana la bâdâ, sarong bâdâ, apa polè sandal koca' bâdâ kabbhi. Karo sèttong sè tadâ'. Napa, Yi? Pèssè. Sè mellè arè kabbhi tadâ', engko' marèna ko' bâri' ngènjhâm, adhu. Oh, arèya caca tadâ' ong-naong arèya. Kami, keluarga besar Safa, mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Mohon maaf.